Ale angka dongan, tung mansai las roha pajumpang hita muse di partangianganta Palambok Roha di channel YouTube YKB na marhata Batak Toba. Dompak so tatangihon dope sian hata ni Tuhanta na naeng sipahusorhusoron ni rohanta, parjolo martangiang ma hita. Unduk serep do rohanami ale Tuhan di adopanMu, laho sumomba Ho pardenggan basa. Masihol hami tongtong ale Tuhan pangkulinganMu marhite hataMu. Siala ni i huparade hami nuaeng rohanami. Mangkuling ma Ho ale Debata, TondiMi ma tongtong margogoihon hami, asa marhite lam torang tangkas di hami lomo ni rohaM jala margogo hami mangulahonsa. Di bagasan AnakMu Jesus Kristus tangiangmi. Amen. Di hamu ale angka dongan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ia sipahusorhusoron ni rohanta na dibuat sian buku Wasiat Kekal na marondolan Ndang Marhahurangan, dienet sian buku Pangungkapon 21 ayat 22 sahat ro di bindu 22 ayat 5. Jala na gabe ojahan ni sipahusorhusoronta i ma na sian bindu 22 ayat 2 mandok: Di tongatonga ni alamanna dohot di bataeng i angkupangkup adong hau hangoluan na marparbue 12 hali, na mangalehon parbuena ganup bulan. Ia bulung ni hau i gabe hahisaron ni angka bangso. Di na parjolo sahali dope naeng patupa pardalanan dao sada halak bajarbajar, tung mansai jamot do ibana manontuhon angka dia ma na patut naeng boanonna. Sigok do natoras naboru paradehon nasa na ringkot boanon ni anakna i. Laos dihalaputi natorasna i do mandok tu anakna i: Ndang adong na hurang, nunga rade be sudena. Tung sonang ma roha ni anakna i. Pangungkapon niida ni apostel Johannes di bagasan turpuk sadari on patuduhon ngolu di langit dohot tano na imbaru. Saluhutna diparade, ndang adong haholomon borngin, ndang adong haleon sipanganon, hau hangoluan marparbue ganup bulan, bulungna pe gabe obat. Ndang adong na hurang, sude diparade Debata bahen hangoluan ni jolma. Parnidaan na mangalehon panghirimon tu sude bangso ni Debata na topet mangadopi sitaonon do boaboa na ingkon paluaon ni Debata do ngolu nasida. Jala molo mate pe nasida siala haporseaon nasida, hangoluan na so adong sitaonon do sijaloon nasida be. Panghirimon di hangoluan na dumenggan, ndada holan di ari sogot di banua ginjang i, alai marlaku do dohot di partingkianta on. Paradeon ni Tuhanta i do nasa na taporluhon, asa boi sonang mardalan di tonga ni ragam hamaolon ni ngolu. Debata do na manontuhon, mardalan rap do Ibana. Ndang adong na hurang sian sada ari tu ari na mangihut, sian bulan tu bulan na mangihutna i. Satia do Ibana, jala ndang hea Ibana manadingkon hita. Patogu jala pagomos ma roham. Songon i ma jolo partangianganta di bagasan sadari on angka dongan. Alai so tung lupa hamuna angka dongan, like, subscribe, jala sagihon muse tu angka donganta na asing dope. Marhite i nunga parsidohot hamuna patolhashon barita na uli rap dohot YKB tu liat portibi on. Sai dipasupasu Tuhanta i ma hita.